modimo wa kgotso a lehlohonolo fatshe. Amen. Ke kopa re eme ka maoto re tshware dibebele tsa rona re bukeng ya Johanne testamenteng e ntjha. Johanne kgaolo ya botshelela. Ke tlo kopa mme o ko mballe ditemana tsena go tloa temana ya 66, Johanne kgaolo ya 66 o ko o re balle ka yona o fella temana ya 71. Ke ditemana tse mmalwanyana. Ke kopa re ke re mamelle le go mamela ha re ntse re ballwa ditemana tsena. Johanne kgaolo ya botshelela temana mashome a tsheletseng a nang le metso e tsheletseng go fella temana mashome a supileng a nang le motso o le mong. John chapter 6 verses number 66 down to verse number 71. Amen. Amen. Ha e sa le mohlang oo barutuwa ba bangata ba hae ba kgutlela morao ba seke ba hlola ba tsamaya le yena. Ya ba Jesu o re ho ba 12 na lona le rata ho ikela na le lona le rata ho ikela na. Ya ba Simon Petrus o mo araba a re, Morena, re ka ya ho mang? Ke wena ya nang le mantswe a bophelo bo sa feleng. Mme re dumetse ga ba ra tseba hobane ke wena Kriste mokgethwa wa Modimo. Jesu a ba araba a re, ana ha se nna ke le kgethileng lona ba 12 athe e mong wa lona ke diabolosi. Ona a bolela Judas Iskariota mora Simone hobane ke yana ya neng a tla mo eka e le e mong wa ba 12. Ke kopa ho tla bua motshereng wa kajeno ka molaisa o reng lerumo le bohloko la bophelo. Lerumo le bohloko la bophelo. Ha re kwa le mahlo a rona. Ntate Modimo, bommadima be bo ka welang bophelo ba ka motsheareng ona ke ho sitisa ho bua ka hore be ke sebedisa monyetla ona ho bua le hore nke ke thuswe ke moya wa halalelang ho sebediseha ho Modimo moholo. Ntate a ko bue le rona hle ka molomo wa ngwana motho hore Kriste wa morena a tlotliswe ke a rapela. Amen. Ha re ntse re dula fatshe ke kopa hore ke hle ke ye pele le pele ke tla ditabeng sa ka hore bogolo ba rona mona haeba ha se kaofela re a botseba bohloko bona lerumo lena le ileng la hlaba morena Jesu e leng lerumo leo ke reng ke lerumo le bohloko. E re temanena ho tloa mohlang moo barutuwa ba bangata ba tloela ba lesa ba kgutla ba tloa pela hae ba mo furalla. Haeba hona le ntho e ka bolelwang e le bohloko lefatsheng ke ho fetohelwa, ho kwenehelwa, ho lahluwa ke motho kapa batho ba o no so o beile tshepo ya hao ho bona. Morena Jesu barutuwa bana ba hae ba tsamaile le yena leeto le leteletsana hwa fihla nako mohla ba ileng ba etsa qeto e nngwe ya hore ha re sa tsamaya le yena. Amen. Lena ke lerumo le bohloko. Pele ke tla tabeng sa ka nkile ka utlwa pale ena ya mme e mong o akanyetswa hore o ne a le hona Lesotho mona. Ya ba molekano hae wa feta wa hlokahala a siya mme enwa
le morao wa bona wa letsibolo a sa le monyane. Ho thwe ngwanenwa o na le monyane ho le ha a se a hodile, ha a bolellwa ka ntatae le phupu ya ntatae, o ne a sa di tsebe hobane di etsahetse bonyaneng ba hae. Lerumo la bophelo la ho fetohelwa ke bao kapa yeo o mo tshepileng. Mme enwa e le mohlolohadi a sokola ho hodisa ngwanenwa, a sokola hore ngwanenwa a be le bokamoso. Jwale ho thwe ha ngwanenwa a tia e ba moshimanyana, ho no le boima ka tlung, ho sena letho le jwang. Ya ba mme o etsa qeto ya hore taba ya sekolo ha ke na ikgona, empa o lokela o ne o je. Ya ba moahisane e mong hara motse moo o re, mme nka ngwanenwa ka mo etsa modisa wa dipholetsa. Bomme le bontate, e nngwe ya dintho tse kotsi bophelong ke hore motho o dula a na le mokotlahadi wa ditshepiso seo a di etsetsang kapa a di etsang ha a thabile. Ke kopa kajeno ke tlo o bolella enngwe le enngwe ya motho hona le maemo a ka e fetolang. Ke Modimo fela yeo ditshepiso tsa hae di tiileng ka ho sa feleng. Tshepiso ya motho e ipapisa le hore na maemo a jwang nako eo a tlo iphetha. Se ke wa dula hodima tshepiso tsa motho, se ke wa itshwarella ka ditshepiso tsa motho, se ke wa itshitleya ka ditsika. Ke etetse moruti e mong molekane wa ntate moruti o ile a kula dilemo tse 6 ke cancer. Hantle ke mme eo moo ke neng ke bone bobe ba lefulena cancer. Mme enwa ha tlo hlokahala ke ne ke le teng lapeng la bona. Le kajeno ke dilemo tse ngata, empa le kajeno ha ke lebale mofuta wa seboko le bopubudi yeo mmenwa a neng a etsa bosiu ha opelwa. Ise ka mora lefu la mme enwa, ya ba di-insurance le batho ba ntate moruti a neng a ba kolota ha nsa oka mme ba ya moqosa. Moruti enwa a hlokaletsweng ke molekane wa hae, ho a jewa ntlo ya hae, ho a jewa thepa ya hae, a sala fela ka dinthonyana tse ka mo bolokang letsatsi le letsatsi. Ka letsatsi le leng ne ke na le yena moruti enwa, re ile dijong ka memo ya moruti e mong ya mo tsebileng. Ha re dutse tafoleng re le bararo, ya ba moruti enwa ke tlo bua le lona ka lerumo le bohloko la bophelo. Ya ba moruti enwa o ntsha checkbook o e beha mona pela plate, a ntsha pene a itshwara ka letsoho, a re ho moruti enwa ya mathateng, ngwaneso ke batla ho thusa, mphe amount ke ngwale bokae checkbookung mona yeo ke o thusang ka yona. Moruti enwa ke ile ka mo sheba ka kutlwisiso ya ka, ne ke lebeletse pososelo sefahlong sa hae, ne ke lebeletse tanki modimo molomong wa hae. Ya ba o nka letsoho la hae o tshwara lena le tshwereng pene, a re ho ya tshwereng pene, please don't write anything, se ke wa ngola letho.
eno a re o bua jwang ke re ke batla o thusa re ke kopa o ska ngola letho kelellong ya ka bona moikgohomosi wa moruti ka bona moikgantshi wa mofutsana ka bona motho ya senang teboho le tanki fela a hloka ya ba ka pele o nkopa a re, Brother Daniel, would you please excuse us? A ko ntumelle ho bua le motswalle wa ka. Ya ba ke tloa tafoleng ba sala ba bua. Ha ke khutla ke tlo dula tafoleng ka elellwa hore ha gona check eo a e fuweng ka mo emela le nna itsa se re le tseleng re le babedi ka koloing ka re ke kopa o njwetse ntate moruti motho enwa o batla ho thusa hobaneng o situle fela hore o mo jwetse hore na a ngole bokae yaba o re ho nna ngwaneso ke kopa ho fa thuto e tla o phidisa bophelo bohle ba hao a re hoja e ba ka nnete modimo o buile le ngwanena o esure a nthuse o ne a ke a mposa hore na ke ngole bokae a re nthone di le pedi fela tsene ke tlo lokela ho di etsa ya pele ne ke tlo lokela hore ke bue leshano ke bue tšhelete ke tsebang hantle hore ha ke e hloke ke mpa ke leka hore fela e dumelle ho yena kapa ya bobedi ha ne nka tshepahala ka mo jwetsa amount eo ke e hlokang o ne a tlo mposa hore na ke na le kelello na ho ke reng a ka jara bothata bo jwalo baka a re nako ene ke kopa o tlowe pela rona ke ne ke batla ke tlo mo jwetsa hore ke kopa hore ampe a lo rapela haeba o batla ho nthusa a susumetswe ke modimo e seng kutlwelo bohloko ya hae fela a re ke kopa ko o jwetse ntho ya ho qetela batho ba ngata ba robetse mabitleng ba sa bolawe ke mathata a bona ba bolawa ke bohloko ba hore yeo ke neng ke mo tshepile ya ntshepisitseng ha phetha tshepiso ya hae ke tlo le jwetsa mosereng wa ka jeno re phela lefatsheng le nang le satane ya o hloileng re phela lefatsheng le nang le satane ya ntseng a batla maqheka hore na a ka o fumana jwang o mongwa metjha e tshepahalang ya hore satana o fumane a robe pelo ya hao a hlabe pelo ya hao engwe ya dintho tse tshepahalang ke batho. Amen. Bibili re ho madimabe ya beyang tshepo ho motho yo phefumulo ya hae e felang mahalapeng a hae ka metsotso e semeka e ka jeno ha modimo o ka nthusa ke batla o tlantsha motho fashioneng ke tlo kenya Jesu fashioneng ke ena a le mong fela ya sa fetoheng ke ena a le mong fela yo ditshepiso tsa hae ke le amen ke ena a le mong fela yo da fitaring ba mo tshepileng ba ke ba soba le ka mohlao le monga ke ena a le mong fela yo da fitaring nkile ka ba motjha empa jwale ke tsofetse ha ke so bone modimo a fetoha ba bang ba rona mona o fetohile molekane o fetohile motswadi o fetohile motswalle o fetohile mozalwana o fetohile yo mo thusitseng ba bang ile wa mo thusa wa mo tsa thaba ha fihla ka hodima thaba a rahamaje a wese modimo hao ke tlo o jwetsa hore ya tshepahalang ke monga Bibileng morena wa marena lebitso la hae ke Jesu ene le yena maobane e sa yena le kajeno e tla ba yena ka ho sa
feleng ba politiki ba ya fetoha ba ratuwa ba ya fetoha metswalle ya fetoha haleluya ya sa fetoha ke ena Jesu ke alpha ke omega ke o pele ke o morao ke morena ya ba moruti ena re honna ngwaneso brother Daniel ha fela o ntse o phela be ya tshepo ya ho Modimo dumela Modimo a re le ha o ka ema o le mong e ntse le Modimo a re le batho ba ka o tloela e ntse le Modimo ke kopa o jwetsa kgutsane mametseng ke kopa o jwetsa mohloladi ya mametseng ke kopa o jwetsa mokudi ya mametseng hore le dingaka di ka hloleha le diagente di ka hloleha e seng tau ya leloko la Juda le shumela la ntlo ya Dafita yena ke morena e tshwarelle ka yena modumele ke matla ho ya fokolang ke bohobe ho ya lapileng ke metsi ya nyorileng ke lesedi ho ya lefifing ke borokgo ho ya dilukeng ke tshireletso ho ya baleyang ke matla ho ya fokolang ke bophelo ho ya timelang ke diaparo ho ya shibutsing ke dijo ho ya lapileng ke kobosiane ho ya baleyang lebitso la hae ke Jesu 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 utsi rapela Modimo re ke hole mmeno a re ngwanaka ke a leboha ka meso mmeno o na e wa ka mangwele a bitsa ngwaneno a ka thapelo pela Modimo a re mo sireletse naheng moo mo sireletse serameng sa Maria ha maru a theteresa mo sireletse ha dinoka di phalla mo sireletse le batamala letsatsi a le botla mo sireletse ya ba mmeno o ntsa rapela ke tlo bua ntho e thata ka jeno empa ke kopa ke bue ke kopa o nkutlwe hantle ha ke hala le matla a thapelo empa ke kopa ke jwetse hore le ya rapelo sengwe ya fetoha ke re le ya rapelo sengwe ya fetoha ya sa fetohinga ke ya rapetsweng mohlomong ha le ya nkutlwa hantle ke re ya rapelletsweng le yena wa fetoha ya sa fetohinga fetohing go thuka tsatsi le leng ngwaneno a sale naheng metswalle ya re monna o sotile e ya joineng sa mo batla mosebetsi a ya lapeng ka thabo a re mme dithaka tsaka di re boemo bo seke le ho bona nka fumana mosebetsi mme a re ngwana ka e ka ba ntho ya bohlokwa mme a thusa ngwanenwa ditaba tsa loka ngwanenwa a theoela a ya merafong kore ha Modimo ka nthusa ha Modimo ka nthusa ke kopa o hlohlore batho sala le Modimo ke re hlohlora batho sala le Modimo meokgo ha e fetole motho
thapelo ha e fetole motho le ha o ka mo humamela o fetoha o humame, motho le ha o ka pakama o fetoha tsamaye hodima hao. Bomme le bontate, a ke re tshepeng Modimo, a ke re dumeleng Modimo, a ke re dumeleng Modimo. Temane e ke badile go thukgwedi ya pele moshimane no a le maineng itse ha e fela mme ona bile a sa tsebe gore kgwedi e fedile ke mehlenyane eo mangolo ana fihlela kefi ya re ha mme a fihla kefi ausi ya rekisang a re wena mme ke kopa o fetele ka nqena mme eno a makala rutu ke fete go baneng a fetela ka mona ausi eno a re o na le lengolo la bohlokwa ke lena e le pampiri ngotsweng ka mongolo mokgubedunyana pampiri na eno ngotswe gore o rometswe tšhelete mme eno a thothomela ke thabo dikgapha tsa ge fahla mahlong a ge jwale ke etse jwang gwa thwe ya moreneng morena o pake fela o tle ka stempe o tlo khutle o tlo nka tšhelete mme eno a tswa tloela go reka a ya moreneng morena nka pampiri ena a e wotla ka stempe a e saena mme eno a ya le yona shopong a fihla a fana ka yona ya ba o fuwa tšhelete ha qeta o nka tšhelete ena a tswa ka shopong a bina sefela se reng o mohau wa Modimo ke kwesa e kakang a tswa ka shopong a bina sefela se reng ke qadile ho iketla tshepong ya lehodimo. Kgwedi ya bobedi hape lengolo lane la fihla, kgwedi ya boraro hape lengolo lane la fihla, mme enwa a tlwaela bophelo bo monate, mme enwa a tlwaela bophelo ba ho ba le mora ya sebetsang maineng, mme enwa a tlwaela bophelo ba ho ba le motho ya mo tsotellang lerumo le bohloko la bophelo. Kwana morao itse ha kgwedi e le bohareng, moshimane enwa a fumana baeti, di-friends, basebetsi mmoho, di-colleague la hae. Ke na le mme yeo ke tswang mahetleng a hae, mme yeo ke boikarabelo ba ka hore a phele. Ho tjhe monga bososela hanyane a re monna ho na le ntho bang ha o itsebe, mosadi enwa yo buang ka yena ha wa mo kopa hore ebe mmao, mosadi enwa yo buang ka yena ha tsebe motjheso wa ka mokoting ha o sebetsa. Re kopa kgwedi ena fela ha ko re dumela hore ha e fela re ke re tlo tsamaya le wena, re lo bontsha hore na batho ba sotlehang jwalo ka wena tjenana, batho ba fufulelwang jwalo ka wena tjena, ha ba kgotse ba etsa jwang ka mopuso wa bona. Ho nona le apeti kgale seyalemoyeng e ne re loma hangwe ha e le rama o tla ikutlwela.
le bona ba re ha nngwe fela o ko lo utlwa. Kgweding eo ya ba hae posong a ya moo dithaka tsa hae di lo mmontsha. O se o bone hore bophelong ho na le batho ba ha o fetoela ka sekgowa e di ya ho registera ro sa fetoile. Amen. Ho na le batho bao le ha matshwao a le teng kaofela a phethuo e bo re a tjheseng enwa ho latela bohole bo ke tswang le ena. Amen. Kgwedi tsaba di ntse di loyana, menwa o maketse ha o utlwe letho ho fihlela a etsa ntho ba bangata ba bona ba entseng. A jarisa yena molato eskampa ba ngwanenwa o nyatsitse hore ha ke mongolle ne ke lebowe. Eskampa ba ngwanenwa o nyatsitse hore ha ke mo jwetse na ke etsang ka tšhelete. So bona o nana ko ha motho a o fetoela o bo sa qose yena ha ikhote be ba ka ho wena ka mona molato ka o fela o jariswa wena, diphoso ka o fela di jariswa wena, ntho ngwe le ngwe e tlamea e le nna ya phoso. Ho tumeno a fihla mo a kgathalang a baya ofising mo mora a joineng teng. A fihla re bontate ba o bontate tse kopa le nthuse le mpatlise mora wa ka wa mabiso ana. Ba re ha o mme molato ke a re ko bane ha sa re letho. O se bona ntho tse motho mong ha o etsa tsona di bohloko ha di bueng, ha di hlaloseng. Ha o le nne o ka mpalla fela, ha o le ntate o ka mpana fela ke uno. Amen. Ba ra me ha ona phoso ka ngwana o ntse le teng a re ke dumela ngwana ka ha sa phela, ha na ba ntse a phela a ka ba sa itse tjena na. Ba re ha ona le motho a hlokaetseng kwana ke rona re ba pele ba tsebang ka be go jwetsitse ba etsetsana kgang a re ke kopa le nthuse hle ke batla ho ya le ha nka bona mobunyana fela mo apatueng teng ke tla kgotsofala. Lerumo la bophelo go fihlela batho bana ba utlwa ha bana mokgwa o hana ke ba kopanya matso a bona ba mo fa tšhelete ba mo kenya bising a lo kena training a tshwere setlankana sa address ya mine mo ngwana a sebetsang teng. A fihla di mine ngwana ba sa tsebe mehleng eo ho nona le gate e kgolo ya kompone, ho nona le mapolesa gate mono. Ha o le moetu no fihla gate mono o jetsa mapolesana e bona ba hweletsa ka dipikara ka komponeng hore mokete o na le moeti gate. Meno a fihla jetsa mapolesana re ke mema mang mora wa ka ke enwa ho itse o sebetsa mona ye mongwa le polisa ba re oh e bile o sa tswa feta mona isa o sa tswa feta mona. Mme a re o ntsa phela ba re mo bitsa ka pele wa dipika mokete o na le moeti gate potlakela gate o na le moeti gate. Ba re medula fatshe wa tla Basotho ha ba batla go qenehela o le mme ba go mosadi wa modimo. Menwa le yena o thongana o atla mosadi wa modimo a re tanki modimo. Ha o sa tsebe motho ha o tsebe letho. Ke itse morero wa ka jeno ke batla o tlantsha motho fashioneng ke sie Jesu fashioneng.
sa dutse jwalo mohlankana ka mana utlwa thwe o na le moeti ho thwe a re ebe ke ma ebe ko feng a ba potlakela ka ntlong ya hae a fihla bula wotoropo a sheba hore na ke hlae jwang keiti a fumana hempe mo dumellang a fumana borikgo bo mo dumellang seeta sa dumela e sa qeta Basotho ba re motho o tswa ntjeng a itukisa hantle a nka moriri ona o sebetsa jwalo ka batho ba pele e seng ba hona jwale a ba bula tsela hare mona hantle wa tseba a loka ngwana jwalo ya ba o kena tseleng o le ba keiti mela keitinga ka pele pela mapolisa mane a bona motho a mo tsebang hela bomme le bontate hore motho wa o tseba ka jeno ha hore o tla o tseba hosane hore motho o tswa melemo ya hao ka jeno ha hore o tla e hopola hosane ha eba hona le file tseo motho a tsebang ho di tabola ke di file tsa melemo ya hao ha eba hona le file tseo motho a tsebang ho di tabola ke di file tsa lerato la hao ha eba hona le file tseo motho a tsebang ho di tabola ke di file tsa lerato la hao morara wa ka kajeno ke o susura motho ke batla ho sia le Jesu fela ke batla ho sia le morena wa marena ke batla ho sia le monna a le monga ya ho le butla le moshone phanga ya ho di hele le moshone phanga le bitso la hae ke Jesu haleluya haleluya hothi moshimane enwa ha bona mmae a dutse mola boikgantsho le boikgomoso ba kwala mahlo a hae ko jwetse mahlo a motho a kwalwa ke menono tjhelete e kwala mahlo a motho nyatsi e kwala mahlo a motho botawa bo kwala mahlo a motho matemona a kwala mahlo a motho maemo a kwala mahlo a motho o mong fela yeo maemo ha mo kwala mahlo ke Jesu ine le yena maobane ke yena kajeno e tlaba yena ka ho sa felinga haleluya ho tshwanenwa izata mele a bona moratuwa wa hae a bona mora wa hae a bona ngwana ya ne ga mo pepile a re a bona itsa ha mmona meno a bososela menkgo ya theua thabo ya motshwara a thuthumela a fellwa ke matla a dutse jwalo a ba le ntwereng moemele a o dumedise moemele mapolisana a tla tseba hore o no bua nnete ga hore o na le mora ngwanenwa a etsa ka ha mo a ba re ho mapolisa wendati ditse ke na le moeti okay ba re wana mona o kae na ntse phela ntle mena o itse me
wena monna wena monna ha o a re mme we ha o a re mme go thwe ngwaneno a re bontate eno a se mme ke basadi bana ba tlwaetseng go ja tšhelete sa rona mo a re nna di-so lady a ke mo tsebe mmenwa a batla go araba lentswe la ja mmenwa a qala go tseba tsatsi leno gore pelo ena e na le gore be boima e nkimele mmenwa a qala go tseba tsatsi leno gore mangwele le mesifa di na le go di be disconnected di hane go phahama ntse di phahama mehlae mmenwa a dumela gore ga ke a utlwa hantle a re o re ngwanaka o re go thwe ngwaneno a re bontate kopa se ke la senyetsa nako ke busy ke na le ntho tse betere a ba gutlela ka komponeng itse a qeta go gutla mapolesa a re mme jwale ga re tsena nnete go kae o se go nona nako batho le ga o bua ga ba tsena ya bua nnete ko wena ka baki yae ka nako mo bophelong go na le batho ba tsebang go fetoa ho bothata bo salang le wena ya fetoetsweng go atle ya fetoileng go na nako yo go na le batho ba tsebang go fetoa gore o jagiso wena molato e se wena ya molato go thwe ba re mme re kopa gore tshwarele mme le gona mosebetsi wa gona o mongata re kopa go khutlele hae a re tlwelanyana re tle mo re badileng ha re tle mo re badileng amen e re ho tloa mohlango barutwa ba bangata ba qalela ho khutla ba tloela Jesu o re ka tsatsing ha istanna bankeng tse jwalo ha ka kang lona ba tla le fetoela ha ke tsebe ke bua le manka jeno o na le maqeba a sa foleng o hlabue ke batho ke tlo o jwetsa hore modimo a se karolo ya ba o fetoetseng modimo a se karolo ya ba o lahlileng hantle modimo ha batho ba o lahla yena o thola hantle modimo ha batho ba o furella yena o tadima ka wena hantle modimo ha batho ba o tloela yena o thonaka ba lahlileng ke tlo o jwetsa ka jeno re ha o le ho modimo o matsohong a nepahetseng ha o le ho modimo o sebakeng se nepahetseng ho tlo ba re ho mme yenwa jwale mme re etse jwang a re bontate ha ke na le tjhelete ya ho kgutlela hae ha le kampala nthusa ke mpe ke hae ke mpe ke lo shwa ha hona taba ha fela ke tsebile hore ngwanena o ntse a phela ke ena fetuleng ke mona o jwetsa motho e mongwe ho tumela ha lerato la batho ha se ho tumela ha lerato la modimo ho lahluwa ke batho ha se ho lahluwa ke modimo ke tlo o jwetsa ka jeno hore ha batho ba hula melemo ya bona mahlonolo wa modimo a fela le wena bitefala go thala monga bibiliena o na le wena o tla o boloka o tla o sireletsa o tla o lwanela o tla phela batho ba o tluetse o tla phela batho ba o lahlile o tla phela batho ba o lebetse motshepe ke modimo motshepe haleluya ha ke se ke barma irengame ba
batla o kenya Jesu fashion-eng, ke re ke batla o kenya Jesu fashion-eng. Ntate Sumana ko nke microphone man, jalo o tlo nthusa re irere. Ema la ka o tle mo ka banteng fela nka microphone, ke batla o kenya Jesu fashion-eng. Ba se Lerumo la o fetoelwa ke batho, ke Lerumo le nang le mahloko a makatsang. Ke rapela Modimo re ka jeno o ska ba ya le butleng le Lerumo leo re a le motsula ka jeno. Modimo tla o tlamella ka jeno, Modimo tla o fodisa ka jeno. Ke rapela re pilisa le sena iswa wena o bine ka thabo o re dira ke iswa mahlonga ke tsaya disiesi. Ke batla ka jeno Modimo ya tswang o bula sila ka hara mofero a o bulela sila. Modimo ya tswang o tsheka sediba sebataolong a o tshekele sediba. Ba neng ba lebeletse go shwa hao ba sopaka ba re Modimo wa hao o a phela, Modimo wa hao o na le matla. Maraba a o batheileng a ya gaoa ka lebiso la Jesu. Haleluya. A ke sene ntate o tla kgona na? Ke batla re nke alphabet kaofela from A to Z re kenye Jesu fashion-eng gore na lentswe la hae le reng. A ke kgola o tla di hopola ntate, le nna ke tla sokola ha re sokola ha ona taba. Ha ke ba le nako o lokisa taba ena, ha ke na dinotsi tsa yona. Empa Modimo a nsusumetsa re ke etse ntho, ke etsa ntse e le jwalo. Ke batla o kenya Jesu fashion-eng, ke re ke batla o kenya Jesu fashion-eng. Ha ke bitsa ko supa ka monwana o bise letere ntate, re batla temana ka hara Bibele e kenyang Jesu fashion-eng. Ha re ka leka e ntate a ko supa wena o e buse. Nna ke batla rona e reng ka lentswe la Modimo ha e tloa e reng ntate e Bibeleng ya Modimo e re atamela Modimo, Modimo tla le atamela. Ke tlo o jwetsa ka jeno re ha batho ba o tloela wena atamela Modimo, ha batho ba o lahla atamela Modimo. Ha re tswele pele di yona e bolelang disito le se le rapellane. Ha le ka rapellana Modimo tla le thusa, ha le ka rapellana Modimo tla le namolela. Si yona e se sehelang dineo haholo ya o profeta Jesu se seho ya ntlo ya Modimo e jile pulu yaka a le boko le biso la Jesu. Dika Sesotho sa lona, dika Sesotho sa Lesotho ha ona lentswe le qalang ka di ha re sebedisi. Ke batla jalo ka di re sa sebedisi wana ho Modimo ho sangoma ha ba sebedisi, badimo ha ba sebedisi, metswalle ha e sebedisi. Ha le boko le biso la Jesu yona e ikemelenga. Haleluya. Jesu e yanka lefatshe lohle le bolele ba bophelo bohle. Evangeli le rumilwe ke ya tshepahalang, le rumilwe ke ya sa fetoheng. Lionel lwana ntho e ntle ya tumelo le haeba ho buma, lwana ntho e ntle ya tumelo ele ha e tswela pele e re lebelang ke hona hobane le sele hora ya o mora motho a tlatla ka yona. Fufura batho re kenya Jesu fashion-eng. F e man bone ke batla teng efiri falla le sahara bona lona ba jarana dipisa sa Jehova falla ka rabona falla mohathaleng falla o nyahameng. Jika Sesotho sa rona ha e tsebe o qala lentswe le hona jika Sesotho lentswe letere ya yona ke ene fela. Ji ha e sena ene ha e ngole letho ka Sesotho sa rona. Le wena ha o sena Jesu ha o ngole letho.
ikemeleng le tle le bone pholoso ya Jehova. Ikemele batho ba utlwetse, ikemele maemo a fetile, ikemele batho ba itebasa wena. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Batho ba re fitla ho shei, ha re fitla ho shei ke tloela Sesotho. Ibisa lebiso le re kopantshe mona, ke bisa lebiso le re fodisana, ke bisa lebiso le re famata. That name is Jesus, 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 hallelujah. Keiri kopanama, keiri hotalama. Ke tshojwe sauri le haeba maemo a o nyahamisitse, le haeba batho ba o kgathaditse matla, le haeba le rona baruti re o kgathaditse matla. Banna ba re ho monna busana ba re tshimiya hotala o yena o busa ke re ka jeno hotala Yesu yeme o busa hallelujah yonale mamela mbusuko mamela masomula mamela disisi mamela buma obani bibilire masomula amesayena ajikiaba piswa likhanya and hallelujah yonale namba sokana namba tsiyesina iline ilefela ilunene yamfela kero yona yaukirarana bifune mahala akiapatala mohalalelana orikirere nkutika ipata visa kineile mahala oh hallelujah hallelujah oh yona hallelujah Shadrach, Meshach, Abednego, Nebukadnezar, Mudimu oh, Uteng, Mahotimona, Mudimu Aruna, Yahava Malume, Umabikena, Yahava Mulikani, Umabikena, Emba Mudimuaka, Uteng, Mudimuteng, Hela Bayesu, Yahadi Jodilisio, Mudimuteng, Nadia Porodilisio, Mudimote. Bishop, iripuna ya sifapano kibushanya hubatimela umbaruna babulikeana mtona kimata mtona kimata mtona kimulelo hallelujah you apostla polisi ete lombaratua pia murenena Masenga hai asasitu kilito kimanya saboninga ore etelonga kimanya saboninga ore na kodi petile petelonga tiamurene yale na kairat hafisa katesmani mema bishop hulibuma kianga ari rapelana Holy Sikeni Mulukoma, Arin Rapela, Kerekia Soluni, Rapelang, Basutu, Rapelang, Holy Sikeni Mulukoma,
ha motho wa rapela modimo wa utlwa ke kopa susura batho sala le Jesu hallelujah as ringame ha re kgetesmane re matsatsing a Paseka Jesu a fihla kgetesmane ke anka esa a re ho barutuwa salang mona nna ke ya pele ba jwetse ba sale le ditshepiso tsa bona ba jwetse ba sale le mahloyo a bona Abrahama ha bona thaba ya moria yo modimo a itseng a ya ho yona a re ho bahlanka ba hae salang mona nna le mora re lo kgumamela Jehova ha ba sale ba shushure ringame jale ha ke Afrika Borwa ke Mosotho wa Lesotho rona ha re ngola Sesotho sa rona ha se letege ha ona mo re sebedisang ha re na lentswe le nang le ho na le ntho tse sa sebedisweng ho rona sebiki ha re se sebedise ho na boikgantsho ke ha re sebedise ho rona o tshepa batho ke ha re sebedise in mantsweng a hao sala le Jehova hallelujah jale ke Mosotho hape Mosotho wa Lesotho ha angola ha fihla o a itlola ha e hloke ke tlo jwetsa motho o mori ho na le batho ba bophelong ba hao ke ba fete fela ho na le batho bophelong ba hao ke ha ona polelo yo ba ka o etsetsang yona ha ona lentswe yo ba ka o etsetsang lona X amen X yona e sebediswa ke batho ba phoqilwe mejolong ba re batho ke di-X empa rona re na X hobane eo re jolang le yena ya re ratang ha e no ba X le kgale o re rata o isaketelong le dutla ha le re arohanye le yena mahlomola ha re arohanye le yena ditsietsi ha di re arohanye le yena ha di na X se fila sure morati ya nthatanga ya iketseng motswalle hallelujah why ringame yona ga e sebedisa le Sesotho mona fela why ha re sebedise ha e nngwe ebile ha re dumelle hore e qale lentswe why re sebedisa lettereng e le nngwe fela le yona ene fela ha ene le sio why ha e sebetse ke kopa go jwetse ha Jesu a le sio mosale ha e sebetse ha Jesu a le sio tšhelete ha e sebetse ha Jesu a le sio ntlo ya ka story ha e sebetse ke kopa go jwetse hore tšhelete re e hloka empa ebe why ebe Jesu ke hona tšhelete e tla ba le moelelo ha o tlosa Jesu dintho tsena tsa lefatshe di hlaba ka lerumo di nfotsoa Z